Principal Susil Kumar Debnat School along Lelis Kachupidet Adim eviction Pontanglo. Kichia sopan lis kipialong le hempuatum tharle lete Karbi Students Association pen ke tharle ahut adai ke ahempua phan kipialong le nonpu anta tharle dam hai hilang. Tatskai LP School along Thanbang Jonius Subfai School ka chadam de ajok banghini vetsi students dochot. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai. Tame ke swastan tapi tame nang ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo. Lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne apran asap asap melo bang tumta junwek tha. Rang ke nili pai kiso ason to ari ke ngi ka harja katimi kiso kela amar jivan adowai order pen pacho pen sinona sawo ke tumbilo anke anthek dolo. KarbiAnglongLIVE adaba birtang tonpen arjuponik tha. Kidamtangani Vivekananda Higher Secondary School Principal Susil Kumar Debnat pu inno the Principal Romesh Das aphan longle list chupidet pen bakery kibi adim ahem pripontanglo. Bokajan Vivekananda Higher Secondary School Principal Sunil Kumar Debnat Education Department aphan aron arkan petsi school along list chupidet lo. Bangso puthak ahok pet akang sai longwek nang jipura kidamtangani Bokajan LA Katsa hampang asong atumpen school inspector lapen taxation department atumaphan Bokajan LA Katsa maipu busoning ti lapen adisang ho tum chelang si complaints letter mati lamhoyalu pidamlo lamhoya tengpen taxation department atum adimaklonglong an humrisi aronre pen school along lealong bakery kangpudet adim ahem pripondaklo bonta aronre pen school along le list kachupidet pen tangka kachu endet abangpu Principal Susil Kumar Debnat aphan Education Department mate School Inspector atumaphan katsa hampanga songpen lamhoyalu pali dam eta phita non puanta kangsai sedada jok Bokajan LA katsa maipu busoning tilapen anamlangpi KSA maipu anil sonteron atumpen ningdu chipipon Lapuson aronre pen longle list kachupi pen tangka kachu endet abang aphan Prajin pen ahok perakang sai piwek nangji pusikat salapen Karbi Students Association ahampang asong atumpen Education EM Richard Tokbi lapen KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan kachuningri padokpon. Pasona ke hai tom phaname pini nitum dak kiramtang nitum dak kachisong pon school along le Vivekananda School along le along la liski pidet puthak la bangso sport along se pini nitum nang homri lo ada khano jo bikari mane la biscuit factory kibiadim ke lahai hano jo ahem tame la da nitum kidam tang nitum dak wang lo la ben dak nitum nang lang cari nitum dak wang si nitum ham ham song chelang pen nitum wang si dak nang lang lo la pen kado we nitum thekon long lo la dak illegal pen dak kam ki claim dopik long le phelang dak mane kuna mana sopen rang sidak longle list ki en dak school al kompana longle si arang tum dak list en derlo ningkan ko ane ningkan troxinet cap afan dak list en biscuit abikari dak impusi alang tum dak pensi commercial business operating se alang tum dak pensi alang tum kam claim lo nasila puson ki claim long pop la dak school principal ke dam dang het meni tum nengje lo la Susil Kumar Debnat alang li sila bangsu school along leke list pichong hundelo lapen alang le ningkan tembe alang le la posong se list amen pe alang li tangka choen bom lo ke damtang tameni tumpak lang pon lo lang tumpeng ke chekepur rapot hak sipini nitum dak ewang bangala lo nitum ke damtang nitum dak difu long taxation department long tameni tum complain lo pidam si alang tumpeng ka dowe ke cherap mesen pen pini nitum dak thek pon long lo dak ka dowe lang tum bikari bange lang tum chipri pon dak lo ladak aron repen sekido penak posi lang tum labang so bikari ke chipri pon dak salang tum along prek tong ke sip dam londe pilone non pini ani ni tum labang ke chini lang
Lasi laso kabor ilong abangke ilitum jasemet pet abangke ilitum kai kita arjab dun lo laso kar jab dun na tengpen pachuni tuma complain PSI long school inspector tumhan ka dog we pilap na pisi abangke dona bangke jasemet pe ladak kasap so business abang juntu alang litum kirani business abangke non abang nitu spot nang keli tuar bangke alang litum non bang ladak pen bangke kadang kau cirim pon loh labang ketek ponong loh. Sitame itu dah principal jongsi lason our sai keme jongsi cuen turong polotang te kivang jia porohut kaprek atu mapan pilo mataji lasobang big question lagi charge ponang kok loh. Lasi labang ke kadang kau angkang pilih tum Karbi Anglong termas council non kicari bom asal karatum je ilitum education i empencenglok ilitum kacing honai Honorable Dr. Tuliram Rong alang li jasemet pet ladak laso aputak pang initiative and pon po posinitum Karbilo Charlie song pen litum jasemet pet alang li panchuling dilo Dipupen Govin Tiso KarbiAnglongLIVE Karbi Anglong hempi dipu rong sopia long jesemet rong nihang anungalong lapen horilal bastia hawar langdam pulote Karbi akhaya long le saidi bonta ahem phuatum lis kipi amen pen ningkan plike phokep ke padu ajok nona bangke bangso hawar long abangke kiche ke be ahawara sonsi nang mandetlo inutvet kiludam chokji aphan anta e ok chikomrom anpinlo Bangso putak along le hem phuve katumpen kipitang along le lis do an atuma phanta tharle et nangji pura ke damtang pai ni phai inkora troka ni Karbi Students Association na hin penchapate piponsi diporong sopia long armu chesengsi dipu Assistant Revenue Officer Thihek pen ARO asai hemalong airset prungset kachesong asai pedodamlo Bontala bangso kachesong angthek kupiko son ne thangnat angthek Karbi Students Association na hin pen kipeklang ponang thek avila Ahok isialam the langdam pulote kaipho athengame semai opu Karbi asalam the ki puason si Karbi Students Association atum longle hem phatum kiche ke be aswa phan longle lis kipi chen et nangji pu akache song bangke kilak tong kang ton kokluma athe bangso hawa jesemet harilal basti lapen rongni hang anungalong kiboyhup akeche aswa hem aphai nang kijumji kalisi api ong apai nang bat ong si thek ponlong non jong si langdam prote rong binaklam rengpoli hospital pen rong ni hang bi atowar hidia jo anta kiche ke biaso ahem si chekom thip mate angsong pen langdam lote papleng thip anpinlo api ong apai nang bat thubom ateng pen jong si matha dam lote Karbi Students Association pen kachesong bangke kilak asonsi thek ponlong lo athe ka kebe keche asophan longle lis pek longle pura longle hem phuatum aputhak kache song bangke thangnara le kavisi thek ponlong rong kache song hu Karbi Students Association atum penangan longle hem phuatum amen kipeklang padupon lo lapenan parta nang litum prabjin pen keche asotum aphan chitoi serak not kalite nilitum KSA hin pen ahem freedom epo halaso ahem ki priyahut abangke nangli tumsi adai che anangji pu anta ke ther padopon lo bonta pingya nia bangke cheklo jon thom pleng da phita along le ahem phuatum pen ke che ke be atuma phanta plung ple la pen Karbi Students Association atuma hin pen setame ahem thale dam hai he matsi ke che ke be aso tuma bangke adona phai ke pe chan pon thu long bong le la so teng pulote Karbi Students Association asong atun kache song bangke ke phomi asonsi men akar ur amat midaprang amat longle ahem phu lapen lis ke en ke che ke bia so atumta Karbi Students Association aphan thangnat ka phere ang thekamatsi thekpon longle teplo nalitom thek ser resia ramni nalitom chiklong plonte nalitom kengsang aso bhanke charflung serak non ako charflung play polotan de ladake Karbilo Charlie asong basa hem nami pipo lapen hala so hem ki prilong ke mama list ki pibang sa dai cheni bu chini dum pudak News report KarbiAnglongLIVE
Amreng constituency arlo Soching education block ke parlo Tatskai arong along Tatskai LP school along Thanbang Jonius Safai amithang asai kachiklem pami midet penajok Tatskai arong along ke Charlie asomartum ke Charlie katikuk nang Pinpor dami quality education akai huta Tatskai arong au somar atum ke quality education ke long dunji ke helowing lang lapen Thanbang Jonius Safrai asai kachedam ahud pusitame kangri kangkrang pensi kedam titik pusi hadak arong arada tung pen than pachinipon lapen asai chedam chita apora ting pen chedam dik mentuni pen ke porphai ket mentuni pen ke porphai krisi ansi school ke pali titik lapen ahud pen ke school aporta dang hem horjun rong titik po students atuma phan school along tang hong ara titik pusi hadak arong arada tung pen phirangki kahumri dam ahud nang pachinidu lapen lasona sai kachiklem pammi mi athandang Jonius Safai aphan education yem Richard tok be him pen sodak action and rec 90 pusi haladak arat lapen Karbi Students Association Hamren District Committee along Chunbang Rensing terang pen sodak pen pachinipon lapen alam ta hoklo lapen alang li bangke school le bang puta kangri kang pen ke bang mate tuar nane tido po school nang lin ida titi yo la son alam tamu pen rong tum sita menel tum hanang pachini dolo la sila bangke ning duk pik hangyang la si pini tim KarbiAnglong la pen education em ake hai sa Richard Togbi nang li sitame prabjin pen la bang so teacher phana bangke nang li action enang ko teacher amen ko son iglone Jonius Safai alang li phan prabjin pen KarbiAnglong Punamastan sit education em la tela education department of tumse tame alang likhan bang ke sodak pen inside nang ko la sabe pini la bangso school along la so teacher bang lo pen ke enrollment ka be CID se thaglong lo apela da SMC tum sa koson ne kachelang nunde ke si ke la ta dulo rong sorta sabe min bang ke master pen bang pi pede master bang ke tham chok che da pen ke oglong pen alu tum nang kar jo teng pen la hor ke ju la pen ke ha pen ke da dam tang da thaglong lo dagmat gari ga chungkoi dagmat ge darong machi benene bang ha ajir nu bahania dak rong rat hor ki jun tuman jelang pansi hor jun po hor ri thampo master lo bang pelate lu thana bang da ga Jirikinteng pen Samsung inti KarbiAnglongLIVE Step into RDH Homeopathic Clinic located at Ronghang Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT, Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. KarbiAnglong nili Dr. Rangsina Togbi, homeopathic consultant. Non ladak kechelang awar sai penangan ke longpon ikpo, kecheng sibang ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak suarlo keso jenebala likoria lo la apikilo keso hai anta non atoka beta chelang ponaning hangtun te ladak so ke chelang awar sai long ponik logot la ken kugiso kono aripi keso hai ta ladak ke chelang long ponji awar sai long ponik po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. West KarbiAnglong ke parlo MAC constituency sirke palong MAC lapen EM atumta Hamren KarbiAnglong Autonomous Council branch secretariat asai hemalong hawarara daphan nang chitong pen chingki chethan pen akinang sot dolo bangso alam lake MAC Hetsingrong Parpensi ning chepon
West Karbi Anglong ke Paching Thudunji Pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen Nangkip Kim Pitang Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Asahemalong Karbi Anglong Autonomous Council ke cari CM pen ahut nang kahumria ason thotsi MAC constituency cirkebalong MAC la pen EM atum sitame amethang asai ke claim nang jia son doan hamren rong sopi wang pen Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat along Hawararat pen chingki chethan pon asonte Hawararat aphan akijoy thedung doji Hawararat kamatha lapen aning ka chetheke Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Asahem ke West Karbi Anglong arat achithe abong sonsi mathalo Sonsuri akam sitame Ladakh pen ke pachun unjia varsaido Diphu ke headquarter lo lapen hamren ke Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Asahem nang BP lo Hamren pen Diphu ko anajak kiding kedam kewang tangka ko anlo ne ki ik kalukson kidokok pumathasi labangso sahem nang kimpilo labangso sahem pen aprang ke thedung hawar arat pen akirap thedung dolo puthot kipami kang thur ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ke cari CM Dr. Tuliram Ronghang pen Mang Ponsi Secretary Bang Pli aphan Ingwai Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Kilang Ponji aphan nang toilo La Solong MAC EM atumta Ladakh Wangpen amithang akam ason doan nang cheklemason te thedung akirap West Karbi Anglong angkang pi aphan doji Bonta kedamtang ani anke ru Samson Singh ti khorsing terang langkung habe teron anparta Republic Day Independence Day ketalon hut kachetong adim chotsi pinchong chot Hamren Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Asahemalong Karbi Anglong Autonomous Council Work Department sitame full-fledged nang dotang lo la solong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen sitame Secretary Bangpli nang toitang lo la sopen ajok ke ongdong asai Ladakh pen claim pichun unlo West Karbi Anglong hamren arong sopi pen ke chenglok MAC constituency circuit ke Paching Thurji aphan kabor ialong MAC EM atum sitame ahut pen ahut hamren rong sopi district ahempi Jesemet Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat along Wangasonti Niparji pusi hawar arat penta chuningri Lapen hawar arat pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Asahemalok jongsi ahok pedakam claim ji ingthur ponji pulote standard operating procedure mate SOP financial ajakong piwek nangji buta chethan ponrinti anparta Karbi Anglong Autonomous Council Secretary sitame hamren Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Asahem aparman pekvek nangji buta chirok tok arara tumpen chethan ponrinti lapen hajat non kini ke chokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen akemang dolo lapen hawararat ansose jakong chipidunsi RD pidunang poputa chethan ponreti lasilabang so cheng MAC Hetsing Rong Park pen Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat along nang kahumri pen pherangke pen karju pedosi ning alolam the chethan pon hamren pen Daniel Inti KarbiAnglongLIVE Kebang deng ke Charlie Bom amumara tumaphan panongsi kebangji High School Living Certificate mate HSLC asat lang along mesen ang thek ke palong dunji phan pumathasi lo ke Charlie mate Karbi lo Charlie asong manja aro tum patepi pon manja tiniali LP School along free coaching kipipon tining asingkan pen pardunron ningkan plian free coaching class bipon lo Lapen kedamtang aningkan tami free coaching class along ke Charlie dun amumara tum ke ongdong aphai sitame satlang ki undun ang thek ponlong la sopen mathasi pining aningkan le thota cheklojom thom apharman math science lapen grammar subject than pon bomlu pusi pachini pon la solong kadu kave bang phokep an amumara tum men je thabdun pen akijoy pen loge Charlie awarsai long ponlo lapen ke wangji HSLC asat lang along mesen ang thekewan ji aphansi than bang atum pen chipaduk pon bomlu pusi Karbi Students Association Manja Branch Committee amai phu chun bang atum pen than pachini
Lapen labang solong Karbi Students Association Dipo District Committee Kongchon bang atumpen pinangan asaylong ng kachirap chitudun pensi aning kanwang tami bang sosay pichun pon bombo. Lapen than bang atumapan abaynong tami Karbi Students Association claim rapid JP Jepo lapen aning kemi atum kachirap chitu pensi asay claim pon bomlo puta pachini pon tu. Nili men ke expansion bay pare nili dak non ke tham bom ke science subject par ke nili a little flower school hidim teron adak se tham bom class 7 8 9 10 maths and science lalo nali dak pining si kita non cheng mama dak anikan kita tanin kana minang nada non se tham cheng lang chu chuk lo pen se ke cheng lang October 20 last cheng bom lang first time nili dak ke tham bang ke dak student tum penale ke direction long boy lo se ko son student smartum nili non experience ateng bote smartum ke theka dolo nili ke tham pen di par ke non da class work bom na class work ta claim bom smartum langkan ma dolo dak student non ene ke smart do us tame no pini bank ke bang kom hek non pini bank ke bang thong ke plan dak sido tame ni ke about 50 la sene to lekin lito misia team pensi ki bipon ron teng mane ningkan pli ni liganon ningkan hini velang do ni ss secretary ke sidapu president bang alang li ke klem tang ningkan pli long sita melang li cerap dun ron lo apen pu alang li ke dam tang pachuning sita me nili phanang than bon lo ji litum kuching ke ningkan hini bipon lo pot pining sita me bipon nei plo pachuning tan litum bipon lo pen pining sita me chingwai thulon ni to manja branch tuman unit a team tuman chingwai lo pining sita me bipon nei athelang amlo bete ke dam tang ningkan bang ke result mi e si je theklong pon lo manja lom pen sita me la si nili tum bang ke pining da bipon nei besi nili tum pining bang bipon ko la ningkan bang ke 1 month wet pining bang ke nili tum 3 months man game pon News report KarbiAnglongLIVE. Tang tipinya da babirta ke lapan si kang ton paniklo.